Watoe tu atu le so foreile o le vai so fo lo sulfitu o Februari. E la waile whai ungo le mta upo whasanga ya Samuelu le au, Sivai Kepi, Lisa Schmidt, whasavalu puleai, li o whaatau malama, ma le fionga il palmia la aulia mali e tōpula te vau. O le mta upo le na tu e lau i le so foreile nei lua sfulu whai unga, a le whamsinonga whai tu malo, pe ta ele i tau nuu. Ma toe fo iai nisi o le tunuu, na mao atu i le mauta whaamasino i le tai au. O le isi le mta upolo o tuli loa le au langolango, a le whaatuatua i le tua Samoa o tasi po le fast lona taun unga. Talu le uma mai o le whaamsinonga i le masino uni o le tausanga talwailu o lua lima. O le mta upule ai au fiai molianga o le tau pule pule, fau o moli mautau whaase, whaalumaluma maisi. Peita isa te ena uma ele to alima o ta ua i lunga moli maua leo leo. Ma lea ia i lava foi ni a lato moli mauna whaia il whaamsinonga. Ina ua talitonu a lato loia. O keisi e to alua mai New Zealand ta maita i loia e to alua i Samoa nei. Sale i mawhaia moli maua le itua leo leo o na whaamao ni a lato moli anga. Reitai, o le taununga, ma le whaai unga a le whaamsino, le fionga talasa atoa. Ua tolo atu i le asoforaile o le vai asofou, luso fito Februari whalautele mai ai. Inisi o tala o lo tu maulava le to alima, o sui o safata numeratasi e tauwa mai, i le no fo le tu malo le palmene. E o fia iana matai ta maita i e to alua, ma matai ali e to alua, mo le whaatuatua i le tua Samoa o tasi le fas, a e to tasi le sui, e tauwa mai mo le HRPP. E tapuni ane le aso e toe whaau iei sua whaitua, o lo tu maulava le limo sui tau wā a sa whatatasi, e ui o se mana onga o le fas, ia tasi lava lona sui tau wā, mo se avanua e manu malo ai, pe tai lo ave foi le avanua e whaatino i le aia ta tau le sui tau wā. O au fiu e whaawasenga se tūlanga, e whai ei se upu i sui tau wā umana i e sau whai atu. Hai sea, au te le toso lesi. Fa savari lesi, ai afisi lesi, ma fa perpere lesi. Watu mai o tō wa ao le tātou i tū malo, o le nai nāli tō wha ma le whao tau tanga. A le usau noa le ta mao le ngā luenga, te tai o le sau ninga. O te loto telefo, pe tō tele ai o, e mā loa al sui o le tātou bainga whao whai. Mai le ai so masa salo le mena na. Aua leo ti mainga sa ufai a lato umanei se teimi. A ilo lato swafa yu tu taulangi o suri moni suri whawai. Ta ngato le ele leo ni futu na tafe tafea. Fai malu o tō whaiva. Fai whata inga, fai whata tamari, fai whawhalo polu o tō whaiva. Sa whata o le ainga. Tau na manino malama. Ina nei vea nei meo polo kiki ma me umane. Ia ua maa sofa el tato tu malo. Al polo kiki a ia peo a upu masani. Ia uma kai ao. Ia kako poko fo ile kangu le si mariu kai ao. Makalaku kai ao. Malesiaso. Ao le mato te talo le na. Tato tu malo. To faa au tautanga. Male feelinga. Le na i o to wao. O le asua tai au e whai ai le whaalawiloa mo le tu malo vaisinga no lua i savai. O le tu malo le nā ua fola e to o lua le tauwanga. I le vao motu po a heni ma wala si tonga manga tawhito sele. O le tamali i sa vea ma minister so i fua malolo ina i lalo le fas. Ma whaia ina i le palo to lua o lua lima. Sa tau wama ia i lalo le SAP, Samoa Uniting Party, ma mamulu ai lona no foa. Ai o to e tau wama i nei, ina ua mawalo na avanua lona lua i le palo tala i titi. Sui tau wāmu le tū malo sa whatatasi o whaia neila na road show. Ta whawhuna i sa oltonga fui maono mimiu. Ta whawhuna i aiali i anapu. Tuinga mala vai silika va ainga tuinga mala. Ma tuna mafono Claire Tai 10. O le tū malo lea iau fia ia fiu anga o sa anapu, sa tawa, salamumu, maloto whangā. O le au kirikiti a le tanifa o le vao mai sili savai. O lo umia le talita o le siampini kirikiti Samoa. O le tausanga lu orua wha. O le tālonga le kirikiti Samoa sa le minga ai le whinau a tamali i o le tālonga ia fiu angai tua. I lo lato tau mawhai pēa e whaola o la mai e ui. Ina sa ave le whaetau al whainga malo tauruai i le kirikiti pālangi
Ona o se tālonga whaavao malo e mawai tupe whaatusa le kirikiti a Samoa. Peitai, lea ua watu ne iai le lango ale whai ngā malo le fās. E whaataua le kirikiti wha Samoa malona fo isao, ia ngai whanua ai o le ngangana alo tātou tunu. Ua whaitautau sanga talo na whina mai le sunga fiu siolo sili savai. E whaolola mai pere kirikiti Samoa e ala i liki whaawau. I taimi o aso whaitau lia o Samoa persi singa fua. Kile wali loa sifuri wala ba wakini wala moja miliki ya ole kausangala ni ya kalau muka kile kwa ya lawa kalala mangoi lawa malau ya kwa uli mai papu skadia ujila Amerika ya makula Ele iaini ta longo le lua fe lua lima ai ole lua olua fa le ana sa eli siampini ai le tanifa o le vao mo le ai niusami ma manu malo ai le tanifa o le vao le olo no fo ai le siampini taiminai o le vaia so fo e masi ima iai le liki kirikiti Samoa e fei loa i malo lato fa tama le fionga le palemia la aulia le mali e toa plata i vao le ua tea Forsi Schmidt ma fa atala noa ai ta wolu manga o kirikiti mo le sisi ngafu a tele o le lua o luono. O loo whaatalitali ai nei le fionga taima le langi na o TALA o VAIFANUA. I le taimi e wala awai, lana talo sanga e peona whaatonu ai ia e le Pristene. E peona ia ta ua, o le mana onga o lana talo sanga, ia toe whaasao ane le whaai unga se se al whaamsinongo whanua masuafa, ua walu maasina talo na taatia. E winga i le solo ia, po o le whaamaonia o le nofua sao e lika, ua whai e le suafa mlae ulu sa tui malufilufi, sa whaasalalawina i le savali, o le aso lua sulvalu o Novema lua o lua tolu. O le sosu enga na whai e le aso sfulu o no me lua o lua lima, ai maualo na whaai unga le aso lua sfulu o Iuni lua o lua lima. I wha maunga al whaamsinonga e lua i tū tālu sanga. E au fiai ma le i tū tālu sanga tai ma le langina o TALA maisi. Mai tū te te e lua e au fiai le i tū te te e asau e lika maisi. O le laulau o whaamasino sa au fiai mo nanu tua sivi setu, lua fale alo mika ele tofete, mata po I kamu potongi. Peita i ole taunu unga o le whai unga o lea mata upu. O wha mao ni aile no fua sau e lika sa whai ele suafa malai ulu, o sa tui malufilufi sa wha salalawina ile savali, o le aso lua valu o Novema lua o lua tolu. O le whai unga wa mawaile tātou kopie na o le to lua wha amasino o lo o sainia, ma tātou fesilingi aile mafuanga. I tātou sa ilinga na mawane ai, le mafuanga o le saini o le si whaamsino o le totonu no lātou whaatauteia lea mata upu. Ia tātou sa ilinga lava, o mawane ai foi, le mai atu ina atu o le tālu sanga to ilo ilo, a le tasi o I tū tālu sanga o tā uailunga, mo le whaamasino e to e tangai ilana whaai unga o tā uailunga o le aso whareile, lua se fulo Iuni lua o lua lima. Mai ua whaitau māsina nei o ta atia le tālu sanga to ilo ilo le whaamasino o whanua masua whai mulinu. O le mata upulava lea o mawe le tātou susuenga, sa whetotoa iai whaamasino o le whaamasino o whanua masuafa, maafu ai ona le saini leisi o le totolu, lea sa whaafue ina le mata upu. Inisi o tala o tanga i nei le malo e ave le whaatau o le whaititi o tangata mali liu, mailo tātou whale mai o iei nei le tupuatam se seme o le matotua. O fuafuanga mo le nafa a moe moe pe on saunua le fionga le palamia, la aulia le mali e toa palata I vau le uatea, palata I vau Forsi Schmidt, o le awha o popo fo mai, au mai masini, au mai whaatasiai ma tangata, e whaafue ina masini ma whaia o onga o tātou tangata e whaanga o ioia, male whaatuina o leisi whale mai. Mo le whaititi o tangata e avatu I whaafue tonga fiti ai. O le wa iai ia nisi fo I o ofa no mai whaatulanga lato so soani, e le ngata o le lato te awina tātou tangata I New Zealand. Ma intia au la to mai la ta pena le mele sa ta to na no yai mo moa o fa popo ino fo mai mo la wa nanga hi nei lo to fale lo na lua o le mai no ta to masini fo I masini le mo fa nga yoi lo na toru e mai fa tasi masini nei matangate mai operate ma monitor ma train ta to tangata e ma le lo na fa o le ta pule le ta pena ngo le si fa le mai fa popo e fe so anila I tonga fitinga o le mele whala I titita tō tangata I avi whafo. Le la tato o se furulua miliona le tupe Samoa o le ave I tangata tausanga umai whafo.
O lona winga, wa tatau na tātou tāpena. I le tūlanga, ia mawhaina sefere tupena mō tātou ini. Ai tō tele tuai tistanga te mwhaina Twitter tuai. Pea whaila tātou invest i le mea lea o le wha le leia tili tātou facility leu tā. Wha tō tonga le lei, a maitanga te fsosoa, ni whaita o tonga i nei. O le teimi nei wha solo i le 12 miliona TALA e ave ei tangata i le tausanga mo tonga fitinga i atunu umau. Ai ua te tau ona tapena tūlanga o tā ua ilunga, ia mawhai ona sefe le tupe, ma tele ei tangata e tonga fiti, wha titi ai le au mali liu, e pei ona ia mōli mawina i le taimina sa so ai maliu a o iailo na tau ainga le flamai. O le talo le tupe wha so ale malo mo le tausanga wha al tupe o savalia nei, lua olua lima lua olua ono mo le mtanga luenga le soifua malo loina, e se lau fitu se 10 miliona, ono se lau fitu su lima fe wha se lau TALA. E au fiaili fale mai wha matoto e 2 miliona. Lua se la wafe mo ngase ngase le pipisi. Se la wafe mo le Samoa Red Cross Society. Se la wafe mo le Samoa Cancer Society. Se la wafe TALA mo le Caution Trust. Se la wafe TALA mo le Matua o Environment Trust Incorporated. 5 se fulu wafe mo le Samoa Family Health Association. Se fulu 2 miliona mo ngase ngase tongofiti fafo. Peitai. O le wha mua le malo i le taiminei, o le wha ititi o tangata mali liu, ma wha solo tuai i le wha le lei o le whalemai mo na tutulu.